Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Priti. Saya mahasiswa profesi nurs Universitas Muhammadiyah Kalimantan Timur. Di sini saya akan melakukan tindakan teknik batuk efektif, di mana sebelum melakukan tindakan teknik batuk efektif, kita melakukan pengkajian terlebih dahulu. Yang pertama, baca status klien, pantau frekuensi pernafasan klien, auskultasi suara nafas, dan diagnosa keperluan yang sesuai adalah bersihan jalan nafas tidak efektif. Assalamualaikum Bu. Waalaikumsalam. Ibu, perkenalkan, nama saya Priti. Saya mahasiswa profesi nurse yang sedang bertugas di rumah sakit ini. Saya boleh tahu nama Ibu? Nama saya Fitri. Ya Bu, saya lihat dengan tangannya ya. Ya Ibu, namanya siapa? Fitri. Namanya Fitri ya, tempat tanggalnya 28 Juli 1995. Baik Ibu, bagaimana Bu keadaannya hari ini? Saya batuk tapi dahaknya tidak bisa keluar. Oh ya Ibu, jadi tujuan saya pada pagi hari ini saya akan membantu Ibu mengeluarkan dahak yang tidak bisa dikeluarkan oleh Ibu itu. Nah, ini namanya adalah teknik batuk efektif. Nah, ini Ibu cukup nanti tarik nafas, keluarkan, dan nanti akan dibatukan, nanti akan dikeluarkan dahaknya. Nah, ini memerlukan waktu 10 menit. Apakah Ibu bersedia? Iya. Baik Ibu, jika Ibu bersedia, saya akan mendekatkan alat-alat. Ini ada alatnya, handscoon, Baik Ibu, jadi keluhannya Ibu sekarang lagi batuk dan dahaknya tidak bisa dikeluarkan ya Bu. Sebelum kita mulai, kita membaca bismillah terlebih dahulu ya Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, saya akan menjaga privasi Ibu dan saya akan memakai handscoon terlebih dahulu ya Bu. Ya, baik Ibu, saya akan membantu Ibu mengeluarkan dahaknya. Ini bantalnya diletakkan di atas sini ya Bu. Ya, bagus Ibu. Sekarang Ibu coba tarik nafasnya lewat mulut, lewat hidung ya Bu. Perutnya dikembangkan dan ditahan, lalu itu dihembuskan lewat mulut ya Bu. Jadi kita coba Bu ya. Tarik nafasnya lewat hidung, tahan, hembuskan lewat mulut. Lebih baik maskernya dibuka terlebih dahulu ya Bu. Nah ya Bu, kita ulangi ya Bu. Tarik nafasnya lewat hidung dan hembuskan lewat mulut. Tarik sekali lagi ya Bu. Tarik nafas lewat hidung, hembuskan lewat mulut. Nah yang terakhir Ibu, nanti ketika Ibu tahan, dibatukan ya Bu. Sekarang tarik nafasnya lagi. Tarik nafasnya lewat hidung, tahan, dibatukan Bu, langsung dibuang putumnya ke sini langsung. Ya Ibu, sudah ya seperti ini. Ibu nanti kalau Ibu batuk lagi dan sesak napasnya, Ibu bisa melakukan teknik ini Ibu ya. Iya. Bu, tindakan ini sudah selesai. Bagaimana Ibu perasaannya setelah saya lakukan tindakan? Alhamdulillah agak membaik. Alhamdulillah bagus ya Bu. Ya, Ibu juga sudah mengikuti instruksi saya dengan baik dan benar. Sebelum saya permisi, kita baca doa terlebih dahulu ya Bu. Ibu cukup mendengarkan dan mengaminkan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbana azhibil ba'sa isfi anta safila sifaan uka sifaan la yughadiru saqama. Amin. Nah Ibu, nanti besok kita akan bertemu lagi. Saya akan melakukan pemeriksaan pada Ibu. Nah, Ibu, maskernya bisa dipakai lagi ya Bu. Nah, baik Ibu, saya permisi dahulu ya Bu. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Setelah melakukan tindakan, kita juga melakukan evaluasi. Evaluasi yang pertama adalah evaluasi suara nafas dan evaluasi respon klien terhadap tindakan. Dan yang terakhir adalah kita melakukan dokumentasi, mencatat waktu pelaksanaan, karakter atau jumlah, karakteristik dan sputum yang dikeluarkan oleh klien, dan bunyi dan frekuensi pernafasan.